diagonaalis. Natukene Märtini poole laiemaks. Märten juba diagonaalis tuleb Sainult küsima. Minu sööt läheb Märtenile. Märten, sina teed esimese puute kohe risti väljakut sisse. Vallipoolne keskpoolik paneb juba söödu taskumängijale kinni. No nii, tere kõigile siis ilusat päiksepaistelist laupäeva, varahommikut, U17 Eliitliiga järjekordne kohtumine on aset saamas, kus Nõmme United on siis külla sõitnud Tallinna jalgpalliklubi Leegionile, kes siis tabelis meist kolm kohta allpool asetseb ehk neljandal kohal, nii et tõutub tulla tugev tuline eitlus kahe igipõlise rivaali, kui nii saab öelda vahel ja vaatan, kohtunikud on igatahes pooled ära loosinud, mehed teevad kiirelt seal veel viimased nii-öelda üksteise ergutuskõned ja lähme kiirelt koosseisi juurde ja ma ühtesi saan ka täna hea meelega teatada, et mul on täna ka olemas siin külaline kaaskommentaator, ehk siis Nõmme Unitedi U17 koondise või ütleme klubi siis põhikeskkaitse Karel Lepsalu ja ütleb ka tema teile tere kohe, nii et tere ka minu poolt siis. Ja. Aga ma enne kui me Kaarliga natuke veel mängu hakkame kommenteerima, ma ütleks kiiresti ära kohtumise koosseisud ja siis saame juba minna mängu jälgima ja kaasa elama. Et alustame kodu meeskonnast, kus väravas Richard Tserov, kaitseliinis Denis Titov, Steven Mäearu, Karl Mark, Antonio Javier ning Robert Hütti. Keskvälja kolmiku moodustavad seal Lev Wisman, Vladimir Kulikov, Mihail Kolobov ning ääreründajad meeskonna suurim väravakütt Aleksandr Svedovski, parema pool Andrei Borissov ning tipuründajas on Andre Balta. Nõmme United, kes ka kohe mängu nii-öelda avas ahtilöögiga, on järgnevas koosseisus, kus Richard Meesit siis on väravahina, varuväravaht Gregor Bürg on väikse vigastusega varumaste pingil. Keskaitses palliga Karl-Hendrik Kruuse ning Välek Altnurme, paremkaitsest Lauri Anver, vasakul Saamal Merilai. Keskväljakul nagu ikka meeskonna kapten Tristan Vendelin, Karl Oskar Korjus ning Kristoffer Põldme. Ja täna on paremal pool ääres Mihkel Ambur, vasakul Dimitri Pihin ning U17 Eliitliiga suurim väravõtja Egert Õunapuu on siis tippu ründes. Nii et annan nüüd vahepeal Kaarlile ka sõna, et mis siis meeskonna siseselt praegu seal on, et ütleme positsiooni koha pealt on vist väike formatsiooni muudatus toimunud siin, et seoses meeste eemal olekuga. Ja et täna mängime siis tavapärasest erineva 4-3-3 asetusega, et see tuleneb siis, et Alteberg on mängu keelu sõttu väljas ja mina siis olen vigastusega väljas ja oleme sunnitud siis mängima neljase kaitseliiniga. Aga mis sa ise mängijana nagu arvad, kas see on nagu teil eelistatum või pigem ikka meeldite see nii-öelda kolme keskaitsja ja siis kus öeldakse siis leftbackidega või vingeritega? Wingbackidega, jah. Suurem osa hooajast on mänginud siis 3-4-3-ga ja see on meil väga hästi välja tulnud, sest meil on väga head wingbackid Tauri ja Sam, kes kellele meeldib siis ette pürgida ja sealt siis värava sööte jagada. Okei, okay. No vaatame, kuidas siis tänane formatsioon lõpuks välja näeb ja ega juba oligi esimene nurga lööd ka ja ega sai seal löögile, kuid ei õnnestunud see kord kõige paremini palli tabada, aga jah, ega siis, et kuidas sul endal nagu, millal on lootust taaskord selga tõmmata? Endal on selline lootus, et järgmine mäng Viimsi vastu olen ridades, et siis saab kuu aega nagu operatsioonist täis ja see oligi siis nagu arsti prognoos, et kuu aega tuleb eemal hoida ja siis saab tagasi pallipatsil. Aga oled vormis hoidnud ilusti ja trenni teinud ja selles mõttes selle koha pealt probleeme ei ole. Jah, ikka, et kaks nädalat tegin siis iseseisvalt ja siis nüüd viimane nädal aega olen teinud sellise vähese kontaktiga trenni, et esimesmeeskonnaga. Okei, aga vaatame siis mängu ka jälgime, et praegu tundub, et Nõmme on kuidagi natukene seda palli valdamist siin enda hõlma alla võtnud ja nüüd ka, et
esimene kohtumine sai ka Nõmme vist raske võidu siin Leegion üle, et koduväljakul 2-1 tookord see kohtumine lõppes, nii et aga nüüd on nüüd väga hea kaitsetegevus Altnurme poolt, et oli seal nende ründaja, kas siis see Borissov vist tundub, et Borissov, jah, ei vabandus Palta ikka, jah, et tema oli seal nagu oli Vätturi meesiti ka saamas siin üks ühele, aga õnneks Altnurme sai jala vahele, nii et ja Leegion on jah, see oaeg 4 kaotus saanud kokku, nii et on üllatuslikult kaotus siin nii Harjule kui Floorale, et noh, kui ma ei tea, kui üllatud sina Kaarel oskad öelda, kas Flora ja Harju on nagu Leegioniga võrreldes tugev, aga vaatame nüüd selle rünnaku ära, et Egert saab ilusti jooksma ja kas lööb selle ära, aga kahjuks nüüd natuke jäi ja teise palli lööb ära ning super, Egert õunapu lööb ooaja 30. Värava ja see mängu algus on nüüd küll olnud üsna edukas Nõmmele ja 1-0 midagi pole öelda. Ma ei pannud tähele, kas sa Kaare nägid, kes selle söödu andis, kas Põldmäki või? Äkki oli Põldmä, jah, et aga kiire palli võid keskväljale, kui otsisime üleval Egerti, et teame, et on ohtlik mäng ja tuli ka värava. Nii et super töö, nii et hooajal 30 väravat, ma arvan sellise ründajaga iga meeskond sooviks mängida, eks, kes niimoodi keskmiselt 4 väravat mängus lööb sulle, et 3-4 väravat. Et suurepärane, nii et vaatame, nüüd on natuke rahulikum. Kindlasti hakkab Leegion ka nüüd mängu sisse sulanduma. Ma nüüd eelmise mõtte juurde tagasi tulen nüüd, et mis arvad siis Leegioni tugevus siin võrreldes siin teistega. Praegu esikolmik on Nõmme, Kammeka ja Allianz, aga kas Leegion nendega pigem on sama tasemega või? Leegion on siuke ettearvamatu veeskond, et selles mõttes, et kindlasti enda koduväljakul nad on väga tugevad ja neil on seda sisu ja tahet on küllalt, et üllatada siis esikolmikud. Okei, aga vaatame, mis mängu käik siin toob, et nad siin jah, ilmselt ja taaskord otsitakse nüüd Egert ette, aga Egert oli nüüd pigem seljaga vastaste värava poole ja ootas võibolla jalga seal, et ja ootame arumeste pingid ka üle vaadata, siis meie meeskonnal, nagu ma peatreenerid kuulsin, siis on seal kolm mängijate, kõik on kergete vigastustega seal istumas on, nii et varuväravat siis nagu mainitud varasemalt Gregor Pürg ning väljaku mängijad on Markus Eerik Põldar ning Jesse Lauter, jah. Et töösõnaga kaks väljaku mängijat on meil sisult võimalik teisel poolel sisse tuua. Lootuses, et keegi siin esimese poolel midagi vigasta või nii edasi. Aga ja vastaste varumiste pinkul ka üle mainit, aga nüüd parema poole Ambur, siis kelle kolmas kohtumise hooaeg ja otsib seal keskel Egert õunaput, nii et aga seekord Egert pallini ei ulatunud ja vastaste kaitse selle pikalt puhastub, aga nüüd tuleb Merilai taaskord seal juba oma tuttava positsioonil vasakul ründes ja proovib sealt nüüd sendeda, aga vist ilmselt ei jõua, et väljak on üsna kiire ka või kuidas sa seda väljakud hindad, Kaarel, et võrreldes siin teiste väljakutega? See on siuke hästi ebameeldiv väljak just meile, et see on üsna pisike ja ta on siuke kõva kate selles mõttes, et ta võtab palli hästi põrkama, et tagant mängides lühidalt on nagu raske ja see soodustab just seda Leegioni mängu ja sellepärast nad ongi nii tugevad siis enda kodu väljakul. Okei, aga noh, ütleme, eks kui tahame meistriks saada ja võita, siis tuleb kõikide väljakutega kohandada ja võita igal väljakul, nii et oli ka ju eelmine nädal Kohtla-Järvel ka üsna keerulised tingimused seal muru väljakul ja aga vähemuses mängides suutsime sealt veel lõpuks 3 punkti võtta, nii et see näitab sisu ja tahet. Ja tegelikult on jõudnud juba sinna vasakule äärele võitlema ja Pihin läheb, siiski jätab selle Merilaile selle Audi, aga nüüd kui veel Leegioni varumeeste pink ka öelda, et seal ühe mehe võrra rohkem on mängijad, varuväravat Daniil Kovertsanov ning väljaku mängijad Silver Mets, Mark Melnikov ning Nikolai Kuulikov. Nõmmel siis on 10 mängu järjest nüüd võidetud, et loodame, et siin suudetakse hooaja lõpuni seda rida jätkata.
Ja tabelseisus ollakse küll hetkel 5 punktiga liidrid, kuid ja, seal on üks mäng on Tammekal vähem ja Allianzil ka. Allianz kaotab juba küll 9 punktiga, aga ütleme, kui Karl veel rääkida sellest eelnevatest mängudest, mis siis endal sul nagu see oeg, ütleme, kõrvalt vaatane ja ise mängijana, see oeg vist ainult 7 kohtumist pidanud, aga kes see vastastest tundub kõige raskem, ütlesin, mõike mäng oli see oeg kõige raskem olnud? Minule isiklikult on tundnud aati paperi peal Allianz väga tugev meeskond, et neil on väga palju U17 koondise kandidaate ja on teada, et siuke Ida-Viru meeskond on alati tahtmist täis ja hästi aggressiivsed, et ja samuti Tammeka väga tugev meeskond, et palju koondisesi, et mõlemad on meile tugevad konkurendid. Tammeka ka siis ja viimane kohtumine õnnestus koduväljakul võita ja Allianziga siis võitsime võõrsil, nii et nendega siis koduväljakul tuleb korra kohtuda. Nüüd Korjus siin võidab keskväljakul palli tagasi ja me nüüd viib keskaitsesse selle palli ja hakatakse nüüd uuesti ehitama ja Põldme vist on pigem mänginud siin rohkem paremal äärel või et tema nüüd uue poisine, et ta tuli Et mis tema taust nagu rohkem on, äkki sina tead rohkem võibolla rääkida siin? Jah, ta tuli, ütleme nii, et tuli Pärnust, Pärnu Vapruses siis, et seal oli tuubel meeskonnas, sai juba minuteid. Et hetkel ta käib niimoodi siuke 2 korda nädalas trennis, et elab ise Pärnus ja käib koolis seal, nii et poiss... Vaatame ära nüüd, Eger Tõnab saab hea palli ette nüüd Merilait, kuid ja, õnneks jõuab nüüd kaitse või kahjuks pigem siis meie vaatevinklist jõuab kaitse ära lüüa. Et saame nüüd küll Audi küll siit. Aga jah, vabandan, et su mõte segasin vahel, et põlme nüüd teema lõpetuseks. Jah, et käib Pärnus siis kohal trennides ja et peab ikka väga tahtmist täis olema, et siin Tallinnas trennis käia. Et väga hästi on esinend ja tulnud seda kohta täitma, et kui read on siuke üsna hõredad olnud. Et sinu hinnangul on väga hea täiendus olnud. Väga hea, kindlasti. Ja et teie meeskond on küsit läbi aegad on ka üks väga, noh, ütleme siis niimoodi, et palju mängijatel ei olnud, et pidevalt ongi üks, et puudu vähe vahetusmehi ja siukest... Et koosseis on pidevalt ja lõre olnud siin läbi aegade, et ma mäletan siin juba 3 aastat tagasi, kui ma esmakordselt siia klubis tulin, et siis oli teil juba koosseisuga süksed, kas need probleemid otsed, aga vähe mängijad ja konkurentsi võibolla ongi. Aga nüüd Leegon nüüd üritab ka vahepeal siin mingit rünnakut üles ehitada, aga nende... Et kas sina, Karl, oskad öelda, mis Leegioni mängupilt nagu võiks nüüd ütleme... neutraalsele vaatajale ette kujutada, mis nende kõige tugevad küljed on peale selle kodu väljakunud? Ütleme nii, et neil on igas liinis on siuksed mängijad, kes on väga teravad ja agressiivsed, et keskaitses on Javier mänginud siin 0-3 liigast ja 0-4 ja nüüd on lõpuks 0-5 jõudnud ja keskväljal kapten Kolobov on väga hea mängumees ja Svedovski siis top scorer neil, et ta on isegi nagu 0-4 koondises, et üritavad leida neid võtmemängijaid ja siis kohe üles nagu teravust luua. Jah, ma vaatangi, et see Javier number 5, et tundub väga muskulaarne ka, selline võimas kuju seal keskvälja, et keskaitses vabandust, et... Jah. Nii, aga nüüd Nõmme külje Audiga jätkub siin ja nüüd Egert, aga ikka kohtunik lõpuks ikka natukene ootas, aga andis selle vea ära ja oli Egert seal tegelikult jooksma saamas ja teame, et üldiselt tema peatamiseks siin väga kahest kaitsest ei piisa tavaliselt, et aga noh, räägitaks nii ja nüüd on Nõmme juba tagasi palli võitnud ja keskväljal Korjus nüüd tõuseb ja otsib liin, aga kaitse sai ilusti ta liini kinni pandud ja ei saanud sööta ette otsida ja nüüd võitleb Vendelin väga hästi seal ja noh, Kristjan on ka nüüd ju sisuliselt 10 päeva puhkuse pealt tund, et sa tead täpsemalt, et ta vist oli ka koondise laagris seal ja jah, ta oli koondise laagris, kuid see jäi kahjuks lühikeseks, sest esindusmeeskonnas oli meil koroona juhtum ja pidi isolatsiooni jääma, et jah
nii et anname talle täna andeks, kui ta võibolla ei jõua nii palju tööd teha kui tavaliselt aga jah, kes meil veel koondises oli, et sa võib-olla oskab täpsemalt öelda U17 koondisest on siis jutt ja laagri, laager toimus siis käärikul, nagu ma täpsemalt tean oli jah, et meie omadest oli väravaht Pürg, siis Välek oli Tristan, Tiima ja Egert ja samuti oli Alteberg mm-hmm. Nii et, et Nõmme teeb jätkuvalt, toodab Eesti noorte koondisele korralikult tasemel mängi, et sa ise vist oled U16 koondise liige ja teie no sina küll ei saa hetke osada, kuidas teie koondise praegalt plaanid on olnud või? Käis U16 käis just augusti lõpus käis Soomes Soomega treenik kohtumisi pidamas ja väidetavalt siin on mingid jutud, et toimub Põhja-Iirimaaga mäng, et vaatame, elame ja näeme okei, aga nüüd teenis siin Leegi on vasakult äärelt eravus tegegi Svedorski ja teenis nurga löögi, et vaatame, tundub, et lähevad seda vist lahti mängima ja nii ongi, et Svedorski siis sel ajal on ja 10 väravat löönud ning koos Baltaga nad Leegioni skoorimist veavad, et ega Leegion nüüd üle liia väga palju meeskonnana ei skoori, kui nüüd võrrelda Nõmme United. Nõmme United on sel loa löönud kokku 54 väravat. Loomulikult suured tänud sinna Egerte õunapool. Nüüd juba 55 siis, kui nüüd tänane kohtume juurde alast, et 55-30 on Egerte arvel. Nii. Aga Leegionil seni 36 koht väravat ja 10 väravat Svedovski ja Balta 8. Nii et siis on näha nende meest täpselt. Nüüd väga hea sööt ja pihnaga surus ees kahjuks ja väravat nüüd enda enesekindluste tekitamiseks võttis veel jalapäed palli ära ka, kuigi ja lipp oli juba üsna kiirelt püsti. Aga isse on, ütleme, see on teil kindel mängu joonis, et sinna liini taha ikkagi kiiruse peale mängida, eks? Et Tiima on ju väga, väga kiire mängumees. Jah, et tõesti otsime liini taha neid sööta üsna palju teravad mängida neid, sest ikkagi, et 30 väravat Egertil pole nalja asi, et sinna võtsime neid palju. Nüüd Svedovski ja nüüd Anveril natuke raskustes ja Svedovski läheb löögile ja aga meesit selle püüab ja meesit on ju see OEK ka tegelikult saanud ikkagi üsna korralikult mängida, sest et ega ta tuli ju ikkagi U16 vaatud kas teisest liigast või auguliste tuli, eks, ja mängis seal teise liiga tasemel, kui ma õigesti mäletan või isegi veel madalamal. Ühesõnaga, jah, meesit on ka teinud väga korralik arenguõppe või kuidas sa hindad tema panust senise OEK jooksul? Ma arvan küll, et Rihard oli väga hea täiendus, et pürgisin asendada, kui vaja, et lisaks U19 liigades on saanud kaasa teha ja seal väravaja rolli täita. Ja ta on üsna töökas ja hästi palju, ma olen kuulnud, et Mardi, et Smart Poomi klubi juhi käest aga väga palju infot ja sellist enese teadmist arendab seal ja et loodetavasti suure tulevikuga mängumees. Ja nüüd vahepeal siin Leeg on teeninud karist löögi ja Merilai seal vea autoriks oli ja nüüd proovivad ja leiavadki seal nüüd oma mängijad ja saavad löögile ka, kui meie see nüüd puhastamine ei õnnesta, aga lõpuks ikkagi saame selle üle külje ja lükata, et just nagu ohtlik olukord ja need võivad ju alati lõppeda väga siukse rikosseti laadse lõpplahendusega, et kellegi varbaga suutsakas, aga nüüd Leegen proovab pika palliga, aga Tristan ei saa seda palli nüüd väga palli ette lüge ja nüüd saame väga hea võituse peale jälle ja nüüd vasakul ära tiib Pihin, kas lükkab aga ja ei ole suur seisu, et laseb mängida lõpuni ja Egert läheb oma järgmist väravat ja 2-0 Nõmme on aitanud kohtumist juhtima läinud Egert lahendas ära selle ja tundus, et praegu, et seal nõuavad seal suluseisu vastaste mängijad, aga ma usun, et ära kohtunud kui täpselt joone peal ja tiimalt super ajastus ja söötmine, nii et taaskord Jebihin õunapu kombo toimib jälle, et on nad sel ooajal väga palju väravad löönud kahe peale nii-öelda kombineerides. Nüüd 2-0 ja tundub, et praegult on Nõmme ikkagi sõltumata siin erinevatest vigastustest ja raskustest ikkagi seda mängu domineerimas ja mis sa Karl arvad palju, kuidas nüüd Leegion võiks reageerida, ma vaatan Svedovski, ta siis jalutab sinna parema poole äärda, vist oli muidu märgitud vasaker või läheb tippu üldse või kuidas sa näed praegu siin, mis siin Leegion võiks muutma hakata
Ütleme nii, et väga palju ma ei näe, et mängujooni siis midagi saaks muuta, kuid kui nad saavad selle värava kätte, siis panevad kindlasti juurde ja tahtmise pealt võib tulla teine ja isegi kolmas, et siin peab väga tähelepanelik olema. Ehk siis meeskonnale sõnum võiks olla, meeskonna sõnum võiks olla see, et ikkagi seis on endiselt 0-0 ja tuleb oma asju edasi teha ja mängida oma mängu. Ja nüüd Pihin võitleb selle äärel ja võidab ikkagi palli tagasi lõpuks, et oli ta juba peaaegu kaotamas seda. Vendelin. Leiab Egert on väga hästi kuli vastunud ja mängis Korjusele. Korjus leiab parema Amburi. Amburil oli enne seda kaks kohtumist ja 19 minutit kokku ning lisaks üks värav. Nii et on selles suhtes ka vist pigem mänginud seal U19 liigat ja vaat, et kas isegi tuublis, et ta vist... Et teie meeskonna nimekirjas küll oli, aga pigem oli aga kuna liiga palju mängi, et puudu, siis on sunnitud ta tulema teile appi. Kas nüüd sunnitud otseselt, aga igases täna ta altkoostises alustas. Ja kui veel meie mängijate puuduvajad, siis nimetada ära veel, et Joosep Puu, kas on tema kohta ka mingit infot, kui millal tema vigastuses paraneb? Jah, ma pole Joosepit pikalt näinud, et ma tean, et ta teeb iseseisvalt füsioga teeb tööd ja kahjuks ka õnnetu juhtum oli treenis, et põlvega tal midagi juhtus ja ega see nii pea ei parane. Ja meil on veel siis ikka Edvard Alman, Aleksander Alteberg ja Siim-Erik Salura, ütleme sellest mängijast, kes meil on põhiliselt siin iga kohtumine on olnud, et Alteberg siis sai viimas mängus punaga. Vaatame selle kohtuse ära. Siin on nüüd 4-2 olukord ja Korjus mängib veel edasi Egert Õunapule ja suru seis. Nüüd see oli natuke kehvasti lahendatud, sest et söödu koha pealt Korjus oleks pidanud taipama, et Egert on see suru seisus. Aga hea küll, kuidas sina oleks näinud, mis siin oleks pidanud lahendama? Et löögiga või? Ja siin oli... Proovis natuke liiga ilusat lahendust leida, et nagu öeldakse, et jalgratast pole vaja leiutada, et seal oli vaja löögiga lõpetada, et nagu jalg vabaks võtta ja löögile minna. Kas Alman ja Salur on ka samuti vigastusega väljas või mis põhjustel nemad täna siis puud on? Minu teada Eik on tõesti jah, vigastusega väljas. Salura, ma pole nii kindel, aga tal on erinevad põhjused, miks ta... Super sööd nüüd, ei pihni, Ambur omakorda leiab nüüd Egert Õunapu, aga Egert ei suuda praegu palli sisse lükata. Võetame suurepärane võimalus, et oma poolelt siit ei pihni läbi sööduga leidis, et Ambur ei olnud kade mees, andis Egertile hätriki võimaluse praegult, aga seekord jäi niimoodi ja... Ma näen, et ega siin nüüd 2-0 edu pigem on see, et ikkagi Nõmme on siin kolmandat võtmas, kui et Leegion on... Aga nüüd Leegion proovib ikka pikapalliga ja nüüd meie esit nüüd näitab väga head filma ärvi, aga nüüd õnneks, jah, oli tegelikult oma enda hea sooritust käkimas sellega, et ei suutud seda palju võibolla nii kaugele tundmatusse lükata, kui... Aga õnneks, jah, vastaste ründaja ei suutnud seda palli täpselt värast, värav oli tühia. Aga no see kord läks siis sedasi, et Leegioni... Rünnaku plaan näeb ette, vist ikkagi proovid samuti selle pika palliga sinna liini taha, sest et ega siin mänguehitus kreelis nendele väga palju siin ma näen, et ei ole. Mis sa, Karel, siin selle koha pealt ise nagu oled praegu senise paarikümne minuti jooksul tähele pannud? See ei tule mul üldse üllatusena, et ise mängides seda esimest mängu, need täpselt samad mänguaspektid joonistused välja, et kiire kätte. Ja nüüd sulu seisi ja Pihinil, et oli taaskord jooksma saamas, aga seekord oli lipp püsti. Aga jah, ootamatult on nüüd juba esimene poole peal ka ja seni nähtu põhjal ei ütleks, et siin Nõmme mingisuguseid probleeme praegult mängi jookseb ja või mis sa oskad nagu selle koha pealt kosta, et pigem läheb hästi praegult. Jah, väga hea mäng. Ma ei pole midagi öelda, et formatsiooni muutus tundub, et ei ole mõjutanud mängu. Ja nüüd super sööd teile ei pihni. Kas Korjus lööb oma neljanda värava ja kahjuks ei löö? Nüüd me läheme raiskama, et siin läheb see asi natukene seda teed, mis tavaliselt jalgpallis on. Kui ise ei löö, siis vastane hakkab seal
aga loodame, et see täna ei pea paika, et praegu oleme kaks suurepärast võimalust luhtanud ja seis on endiselt siis Nõmme kasus 2-0 ja nüüd. Et praegu on nüüd näha, et Nõmme ka suurte jõudu tuleb pressi ja see on hetkel ka toiminud väga hästi, et aga nüüd saad ikkagi pressi alt välja tuldud ja nüüd tõuseb seal see on Haver, mängib see mäearuga seal kokku ja otsivad ikkagi pika palliga siin ette, et ega nad aga seal Merilai mängi hästi kokku korjusega, aga nüüd ei saanud kohe edasi mängida, nüüd on sunnitud üldse korraks keskaitsetele viima, nii et Anverel vist oli ka mingisugused väiksed kergid vigastused siin mängu eel. Oskad sa Kaare selle koha pealt midagi kosta või pigem on see sükkene treeneri info mulle, et või on tal korras kõik? Ma ei tea, minu teada... Vaatame selle super võimalus ära nüüd ja aga kahjuks ei suuda Hamburg nüüd. Kolmas suurepärane 100% võimalus uuesti ja nüüd Egert võitab selle palli tagasi ja... Ja nüüd vaatame selle rünnaku õppu, nii et suurepärane palgas, et kas keskaitsetet tuli äkki kuse või keegi seda andis igatahes Hamburil jooksu peale ja Leegioni liin on päris kõrgel ka kaitseliin. Nüüd Põlme proovis lüüa, aga kaitse pareeris selle seal ja nüüd nende Leegioni rünnak ka ei õnnestu seal ja nüüd kergelt rahustatakse Merilai, aga mitte kauaks ja proovib ikka otseb ees pika kõrge sööduga seal õunapuud, aga nüüd lüüakse see pall naabri aeda ja praegalt on küll jaud Merilaile. Ja nüüd seal keskele võitusest Leegion saab palli ja on tõusmas siin vadakule äärel Borissov. Aga väga hästi võtab Venelin palli lihtsalt jalapalt ära ja nüüd otsib keskväljal, kus on ründa ja Õunapu vastu tulnud, aga Õunapu ei saanud seda palli kontrolli alla ja ning nüüd proovib suurepärase sööduga leida ja pihnaga nüüd söödu täpselt ei puudu ja aga jäi rünnak jätkub praegalt ja võitleb hästi ja pihni selle palli tagasi Nõmmel, nii et on väga, väga ilus vaadata siin, kuidas Nõmme, kui palli kaotatakse, siis tehakse kohe kas individuaalselt või meeskondlikult kohe tagasi tööd, et aga nüüd on uus võimalus Leegionile, aga me esit selle kindlalt püüab ja avab selle käega Vendelinile. Vendel omakorda nüüd ei kiirusta ja Altebergile. Vabandust Altnormale, et siin nimed lähevad juba. Sassi, Kruuse, Põldme. Aga nüüd jah, lihtsa palli kaotuse teeme ja aga nüüd õnnestub taaskord Vendelin see palli tagasi võita. Nüüd omakorda korjus üritab leida siin läbi sööduga õunapuud, aga see kord vastaste varvas oli vahel, aga pall jääb lõpuks ikkagi Nõmmele ning küll ja out vasakult äärt Merilail seda sooritada tuleb. Täna on siin liigas üks kohtumine veel, mis poole tunni pärast umbes hakkab. See on Maardu ühend meeskonnale siis, kui nii saab öelda. Vabandust, et Tallinna Eest see Levaadia, jah, mitte Maardu, mida siin ise sassi. Maardu Tallinna Levaadiale sõidab küll Tallinna Kalev ning Maardule Tartu Tammeka, nii et peaaegu oli õigus. Kaks mängu siis toimub veel täna. U17 Elite liigas. Nii et siin ütleme Maardu, kes on selgelt üks nõrgemaid siin olnud sel looajal, andsid siis meie... Või oma nii-öelda parima mängija ka nüüd Nõmme United lainul, et kuidas sa Altebergi senist mängu või meeskonda lisandumist oled indaksid nagu oma seisukohast, et... Alex on siuke... Nüüd on väga lihtne palli kaotus siin, Hanvere ei toi, kui sööti on kõige parem ka, aga eks siin ongi kahe peale kokku kaotati. Peab ekstra tähele panelik olema selle väljakuga eriti, et... Aga Aleksi poole pealt, et väga hea täiendus, et on kogemustega nagu mängumees, et juba siin eemene hooaeg Maardu esinduses tegi korralike mängumine minuteid ja kindel vend ja väga hästi on sulandunud. Ja nüüd jälle Vendelin võitab selle palli tagasi, aga jääb pihine edasi sõõtnud, aga nüüd kahjuks korjuse
kui sööt jõuab põlme omaks võtt nüüd kõige paremal tasemel ei ole, aga samas nüüd võitleb võimselt tagasi selle palli ja nüüd Merile viib Krusele, aga jah, siin, eks siin on, ma saan aru, et siin on ikkagi mängitakse siukse isegi võibolla ekraanilt näha see peegel pinna peal nagu, et siukest muru on siin hästi madal ja kokku pressitud, et ega siin ei ooldata ka, et siin on ju näha ka, et see kummipuru on kõik siin ääres ja ilmselt selle tõttu see väljak nii kehva ongi, et jalgpalli siin nagu on keeruline, aga nüüd Jebihi vasakule ära teeb suurepäraselt ühele kaitsele küll ära, aga lõpuks ikkagi suudetakse seal kahe mehega see pall tagasi võita õigemini nurgalöögiks lükata ja Vendelin läheb nüüd andma. Kas teil nurgalöökidel on ka mingid mitmed kombinatsioonid või kuidas seal põhiline nagu nägemus on teil seal? No jah, et teatud mängijatel on teatud kohad, kui nad peavad liikuma ja siis kätega või siis erinevate žestidega tri näitab, kuhu ta mängib ja noh, teatudel põhjustel ma ei saa rääkida, et mis jaa, need on. Jaa, aru saadab, loomulikult, see on mõistetav. Aga jah, et proovime siis kindlatesse tsoonidesse mängida ja sealt rünnata. Ja aga Tristanil on ju need standard olukorrad minu olnast väga kõrgel tasemel ka olnud, kui paljud on neid nurgalööke ju panuki täpselt sinna, kuhu ilmselt on soovitud ja sina keskaitsenud ju sel loo ka vist, kas kaks väravat äkki on U17 liigas, nii et seal on jah, see kombo, et nurgalööke andja ja keskaitse on tavaliselt põhiliselt, kes seal väravat oodavad, aga nüüd Nõmme rahustab natukeseks ja oodatakse seal ees liikumisi, nüüd Korjus teeb siin ruumi vabaks Tristanile ja nüüd on seal päris suur koridor ees ja otsib sealt sööduga Jebihin ja Jebihin tegelikult saabki esimese hooga selle palli kätte, aga nüüd läheb seal Legioni nii-öelda kaitse appi ja võitlevad Legioni mängijad tagasi selle palli, aga Legionil väga suurt sellist nagu rünnaku plaani ei ole, kui et ikkagi üritavad sealt seda pika palliga, nüüd pole nendel ühtegi ründajat ka muidugi ees, et nüüd ja Nõmme on selle palli juba tagasi võitnud ja praegu seisuga tundub, et see kontroll on ikkagi suhteliselt kindlalt Nõmme all, aga nagu sa isegi ütlesid, ega siin piisab ühest süksest kas lapsikust eksimusest või süksest tagasöödust, kui vastane saab kohe aga nüüd jälle eksimesel, aga kas suudab ja nüüd hästi Kruse saab selle palli küll oma meeskonna hoida, et nüüd antakse vahelduseks ka Meesitile, et ennast väikselt toonuses hoida siin ka mängu sees. Alteberg, vabandust, Anvere. Aga nüüd natukene mängis ennast ise ummikusse. Aga ja kas läheb nurgalöögiks ka see pall kahjuks. Nüüd ongi need samad situatsioonid, et tuleb olla üsna tähelepanelik ja sellised lihtsad eksimused võidakse ju lõpuks kaotades ka palli kaotades ka väravaks juhtuda nii-öelda, et aga vaatame, kuidas siin nüüd nurgalööki me suudame katta, et need on ju alati ohtlikud eriti veel sellised kõval väljakul, kus see pall võib teha mis iganes põrkeid ja Vladimir Kulikov mängib lahti ja nüüd oli vist väike kombinatsioon endale, aga ei õnnestu, nüüd Amburil on suurepärane võimalus ja leiabki hea söödu kui Jebihin kiirust me teame nüüd ja proovib ette võtta, kas läheb söödu peale või läheb ise lööma, aga nüüd natuke sööd tagasi, kas Ambur läheb sitoks vaju löögile minna, aga nüüd kas siin ebaõnnestus siis natuke see löök või sai kaitse ka üle vahel, igatahes väga super kontrarünnak, mis sai algus sellest, et jah, et Legioni või nüüd Korjus natuke loeb valesti seda palli lendu, aga nüüd tekib Legionil väikene sukene momentum siin. Ja nüüd sul vahetavad ääd varamäel. Svedovski seal trikitab natukene, nüüd on see Baltagas pail taaskord paremal äärel nüüd oli see Kulikov, et Kulikov nüüd seenderdab ka, aga Altnurme suudab ikkagi väikest raskustega seal palli edasi lükata. Aga nüüd lastakse lüüa, kuid meie õnneks ebaõnnestub täielikult keskaitse Mark Antonio Javier sai nüüd lüüa, et seal oleks võinud see
väga-väga ohtlikult lõppeda see või ütleme siis vastaste väravaga, aga nüüd mäng rahuneb natukene ja on ka Legion üsna kõrgel, nii et see annab jälle võimalusi siit pressi alt tulla, see on nüüd väga hea pall, aga nüüd ei natukene siis Ambur ei otsinud võibolla seda liini, et kui ta nägi, et sööt tuleb Egerte peale, siis on ju loogika, et peavad ära ründajad võibolla tõusma kohe esimese hooga, et või mis sa Karel selle rünnaku, ütleme, kui tuleb kõrge pall ja tipu ründaja on vast tulnud, see ei peaks olema loogiliselt võttes ju ära ründajate nii-öelda leib, sest tagant kes kaitse tõuseb ära enne. Ja see peaks olema kindlasti pikendamise koht sealt, et Ambur ei jääb pisut minu meelest magama, et sealt oli vaja kindlasti liinda rünnata. Aga nüüd on ja Legion juba natukene aktiivsemaks ka muutunud, et nüüd viimased siin paar minut, aga nüüd vilistakse põlmele viga ikkagi, et andis küll edu, aga pall jäi nõmmele ja see tõttu ka viga ära vilistati. Nüüd alt nõmme saab. Ja Ambur paneb pika palli ja väga hea palli tegelikult, aga nüüd on Egertel keeruline, sest et seal kaks keskaitset lõpuks suudavad. Ja nüüd super peaga edasi suunamine korjuselt, aga ei pihin vist kõrge palve. Või kõrge jalg, vabandust, et ja äärekohtuniku lippiga see tõuse suruseisusel on, nii et pall jääb Legionile. Nii et otsivad ikkagi ja eranditult praegult seda nii-öelda liini taha ja jooksu peale, et aga kui vastane pakub, siis ei ole mõtet ka midagi muud leiutama hakata siin, et Legion tegelikult on ju ikkagi kaitseliin on väga kõrgel ja siis tasub nii mängida. Põlme küll sai ilusti keha vahele ja võidab ikkagi selle palli tagasi. Need on sellised olukord on väga hea vaadata alati, et mehed annavad kogu meeskonna jaoks ikkagi kõik, et seda palli tagasi võita. Alt Nurme, väga hea pall nüüd Anver on natuke see pall töötlemine on ebaõnnestunud, aga saab ikkagi selle edasi lõpuks lükata lõunapuule, aga nüüd tuleb meeskonna kapten Mihail Golubov tuleb ja lööb selle palli nurgalöögiks, nii et taaskord nurgalöögi võimalus nüüd teiselt poolt nurgalöögi lippu ja Vendelin sinna hõrkimas on, nii et ootame siit taaskord ühte edukat lahendust. Esimene pool aga hakkab juba siin 10 minuti jooksul läbi saama, nii et on üsna tempakas ja sõike põnev mäng olnud, et nii mõlema poolsete võimaluste. Kuigi Legion on väga sõikseid, väga kindlad võimalusi peatigi meenugi, aga on nad siin ikkagi üsna palju teramast teinud. Korjus on seal väravasti segamas, aga nüüd ja pall läks väravasse ja ongi, aga nüüd kui äärekohtu klipp on püsti, ei loa ikkagi, ilmselt vilistati siin vist viga väravahi vastu. Tundub, see on ainuke õige nagu loogiline seletus sellele olukorrale, aga selge see olukord on juba lõpetatud, seal mingit vaidlust rohkem ei teki ja Nõmme nüüd on väga kõrgul pressi peal jäänud, aga nüüd on ja väga hästi võitab tagasi Korjus ja super 3-0! Egert 3, Legion 0 ja Egert Õunapu on nüüd ka meeletus väravalöömises vormis hetkel sel looajal olnud ja nüüd läheb seal vana inimese kombel teeb seal väikse tähistuse ka veel juurde, nii et tegi ise korraliku pressi ja seis on 3-0, nii et ma ei oskagi midagi rohkem kommenteerida, et Nõmme on täna mängu oos siin. Väga hästi, võeti värava ja kohe karistasin uuesti, et see näitab jälle keskendumise võimet, et sa ei longi tagasi, ei vihasta seal kohutuniku peale, et miks ta nii tegi, et pigem oled kohe mängus sees ja seal oli ju kohe kas Korjus seal vist võitles selle ja Egert ise tegi pressi, see natuke libastus, aga pigem võibolla tema see press sundiski väravahti nii keeruliselt võitamiselt pabinaga välja mängima ja proovis see lühiks või tulla, nii et lõpuks sai teinud tasu Egert. 3-0 ja ma usun, et siin Legioni väravahti treener Pavel Londak oma väravahi tegutsemisega võt rahule jäänud, et tema kehvast lahti söödust või löögist natuke see olukord tekis, aga nüüd Nõmme kontrollib seda kohtumist ikkagi üsna kindlalt ja vasakul jääle Merilai jääb küll keskel, üritab leida põldmed, aga seal vastaste kaitse juba vahele, nii et küll jaudiks see läheb.
Kui ma ennem siin rääkisin, et Leegioniga siin oma vahel esimene kohtumine lõppes meie raske 2-1 võiduga, kas siis oskad sa mulle öelda, et eelmise hooajal mängisid sama meeskonnaga ka U16 või oli see ikkagi erinev? U16 oli ikka üsna erinev minu meelest. Ma mängisid teises liigas, aga no, U17 nad tõid siis võimsamad mehed mängu ja koosseis muutus üsna drastiliselt. Okei, okay, et ühesõnaga eelmine aasta U16 seal esiliigas või meistriigas neid leegionid siis ei olnud üldse teie nii-öelda koosseis või teie vastast hulgas. Vaatasin ka, et Leeg on siin koduväljakul, aga nüüd on väga hea pall nüüd ja Pihin suurseisu ei ole. Kas lööb oma 8. värava, aga ei ole sees kahjuks, ei ole sees. Pall Lattis põrkab joone ette täpselt vist ja äärekohtuniku lipp jääb suunaga maa peale, nii et kahjuks see nüüd suurepärane rünnak ei lõppenud selle väravaga ja Pihin oma uue 8. kirja ei saanud. Nüüd vasakult äärelt üritavad Leegioni mängijad ja liiguvad keskele, aga sealt see edasi sööt on ikkagi üsna adressaaditu ja ütleks, et ütleme see Svedovski, kes esimes mängus ma mäletan, oli väga terav. Täna on üsna kas kinni saadud või ei ole igatahes oma mängu küll käima saanud. Et nüüd ma võtvasti ära ei sõnu seal, et nüüd ja oi, kui oli ohtlik olukord praegu, et Raman Aleksandr Svedovski, mis seal paremal äärel praegu trikitas ja üritas keerutada taha posti, et ega meesitil seal vist väga palju šantse poleks olnud, kui ta oleks sinna raami läinud, aga oleksite ka neid mängi mängita, nii et pall on juba nõmme keskaitsete valduses ja hakatakse siin uusi rünnakuid üles ehitama, see põlme tuleb vastu, aga siit leitakse hoopis sinna keskväljale Egertile, kes seal palli nii küündi. Leegi on just ju viimase kohtumise kaotus siin koduväljakul Harjule 1-5, et kuidas oskad sa öelda, kuidas sa Harju näiteks nii ebastabiilselt mängib või nendel ju võistkond on tegelikult ka väga tugev, et ütleme nii, et Harjul oleneb suuresti see nagu tulemus sellest, et milline nagu meeskond on, et näiteks Kristjan Kriis on teeb neil meestes ka kaasa ja et kui tema on nagu väljakul, siis on nüüd meid mängupilt hoopis teine ja on nagu mees, kes loob ründesteravust ka. Et see sõltses liigas ikkagi ühe mehe nii-öelda puudumine on ikkagi üsna suure kaaluga erinevates võistkondades. Oleneb, kes see mees on, et meil tegelikult tõunab puura võtta ka, siis on selles mõttes, et on vaja värava lüüa ja täna me oleme näinud, et tundub, et ainult tegelikult tahab väravaid lüüa, et ülejäänud tahavad siin väravahti kollitada või seda tagumist võret peksta. Nüüd vahelduseks saab Leegan taaskord väikse sööduga oma rünnakt alustada, aga mitte kaua ja nüüd proovib jälle leida oma ründajad siin ette, aga ütleks, et üsna keeruline on, ma arvan, Leegionile ründajal seal üksinda 3-4 meie mängija vastu. See ei ole loomulikult võimatu, aga nüüd väga hästi teeb. Merilai tegi seal head tööd ja võttis selle palli lihtsalt ära. Nüüd Tiima näitab oma tehnikat ja nüüd on taaskord 3-3 olukord ja leiab amburit, aga natuke söötleks nüüd amburi jooksu liinist välja või siis Ambur võibolla ei lugenud hästi see söötu läbi, nii et ühesõnaga kaitse lõi selle palli nüüd küll auti, aga väga kiirelt tõuseb Nõmme üles, nii kui see pall võidetakse keskväljal ja on paari sekundiga ollakse juba vastaste ründitsoonis, nii et see on suur pluss, kui sul on väga kiired nii-öelda ääreründajad kui ka keskväljamängijad. Korjus nüüd palli töötlemine jättis natuke soovida, ei saanud võibolla tõesti see väljaku sõikene
ebastandardne olek on nii palju meeste seda individuaalsest väga palju on, ma vaatan, et siuksed lihtsaid palli kaotusi meil on või ütleme, ei saada kontrolli alla et igapäevaselt ju Nõmme väljak on ikkagi võrreldes selle väljakuga ilmselt tunduvalt parem ja kui ka muru peal treenitakse, aga nüüd oli hea mõte, aga seekord vastaste väravat püüab selle enne vastaste ründat ja Nõmme näite ründat selle palli kinni rahulikult ja oli seal ka meeskonna kapten julgestamas ja nüüd Põldne ei saa seda palli väga hästi omaks võtta ja ongi see pall nüüd Leegoni käes, aga nüüd ja Pihin ja see Pihin nüüd vaatasin, et kohtunud pigem vist läheb räägib et korra tundus juba, et pani käes ja rinna tasku kohal, aga see võibolla oli sellikene demonstratiivne aga vaatan ka, et sel loojal meie minutitest ongi ainult keskaitsed ja äärekaitse Merile ei saanud siin tuhat ja rohkem minutit kirja nii et näitab, et on palju erinevaid koosse on ja nüüd meesid tegelikult püüab üsna sellise keerulise palli võibolla, aga see on keeruline on, aga ikkagi raske pall mängijad seal segamas ka teda ja aga tuleb tal see kindlasti püüda kinni ega seal suusantse eksimiseks ei ole, aga nüüd hästi võidame siin palli ja parema näär Hanvere ja jääb korjuse korjus omakorda Vendelin nüüd vaatab sööduga jälle ja Pihin näitas talle küll, et lükka sinna, aga miski pärast otsis nüüd Põldmed seal, aga nüüd jääb ikkagi selle väikse sõõdu eksimise tõttu ja pallike meile. Merile nüüd on palju ruumi seal ja on vastaste äärekaitse üldse kadunud seal. Jepihin. Ja Jepihini löök takerdub nüüd vastaste kaitsesse, aga rünnak jätkub. Hanvere. Leiab Amburi. Amburi nüüd väga hästi mängib kaitsest mööda ja nüüd senderdus proovib esiposti, kus oli ka tegelikult teega tõmmatu liikumas, aga vastaste kaitse sai jala vahe ja nüüd Leegon on, aga ei tõuse väga kiiresti, viivad selle palli ops parem äär, kus nende see teravad mängumees uue jooksul Svedovski on mängib Paltale, aga seal Kruse näitab head mängu lugemist ja ei suuda palli ikkagi väljakul hoida, nüüd see langeb Leegoni Audiks. No nüüd meie võidame taaskord selle palli tagasi küll Audiks ja vaatan, et ega esine poolaeg peaks olema kohe ka läbi, nii et kohtuniku lisa minutid ja nüüd viskame vastu ja ongi esimene poolega läbi, nii et oskad sa paari lausega Kaarel midagi kohe ka öelda, milline see mängupilt võiks teise poole tulla ja kuidas millega sa oma meeskonnast kõige rohkem rahu leid et mulle meeldis, et see, et meile jäi see initsiatiiv ja meie kontrollisime seda mängutempot et suutsime palli hästi säilitada ning vajadusel otsida ka kontrarünnakuid aga teisel poole ajal kõik oleneb kuidas on mängijate häälastatus riietusruumis tulles et Leegionil kindlasti antakse tuld juurde ja treener tulitab need üles et peab olema valmis okei, suurepärane, aga me oleme siis umbes 15 minuti pärast tagasi ja hakkame siis teist poole jälgima
Veiko teie see jooks, sa ei tee ainult külgesse tuled, sa kergelt diagonaalis, natukene Märteni poole laiemaks. Märten juba diagonaalis tuleb sainult küsima. Minu sööt läheb Märtenile. Märten, sina teed esimese puute kohe risti väljakut sisse. Vallipoolne keskpoolik paneb juba söödu taskumängijale kinni. On meil kõik kohal. Sõbrad, meie võitmised algavad siit. Kuskilt peab see algama. Me ei saa valida endale vastaseid. Need, kes väljakule tulevad, need on vaja maha murda. Võitjad võidavad. Kolme peale näis. Üstas kolm! Läheb!
ja täna tegid. Kurat, see oli kõva sõna. Kuid see oli kõva sõna. Sellises mängus jääda kaks korda kaotusseis. Teisel korral peale kaotusseisu jäämist meil saab värava vaht punase kaardi. Me jääme kümnekesi ilma värava vahita. Ja te usute endasse kuni kohtuniku lõpuvileni. Te lihtsalt hammastega ei anna alla. Fakt, see on mehe tegu. Sõbrad, see on mehe tegu. Teis on võitjate sisu. Sõbrad, see täna, see oli kõva. Taga kõva sõna. Thank you.
Ah, me oleme otsetus. Ah, okei. Okay. No nii, tere tulemast tagasi siis ja nagu näete siis pildis ka on Nõmme United on igatahes juba valmis. Leegioni mehed ka otsivad oma positsiooni väljakul üles ja meie siis Nõmme Unitedi keskaitse Kaarel Lepsalu kui üritame teise poole ka teieni tuua võimalikult hästi ja nii-öelda info rohkelt. Vaatame kiirelt koosseis ka üle, aga Nõmme United siin vahetse pole teinud. Väravas Rihad Meesid ka kaitseliinis, siis vasakult Samuel Merile keskaitses Karl Endre Kruuse ja Vanek Altmanne parema pool Tauri Anvere keskväljakul meeskonna kapten Ristan Vendelin, Karl Oskar Korjus ja Kristoffer Põldme. Ääre ründajad seekord vasakul nagu ikka Dimitri Pihin ja parema pool Mihkel Ambur ning tippu ründes siis täna juba kolm väravat löönud Egert Õunapu. Meeskond, kes siis meid täna võõrustab, ehk siis Tallinna jalgpalliklubi Legion, on järgmises koosseisus väravas Richard Seerov. Nendel on ka, vaatan, et siin esimese poole keskkaitses mänginud Steven Mäeor, number 2 on paremale ära liikunud. Ja aga vaatame kiirelt koosseisus number 4, Mihail Korobov, ehk meeskond kapten on läinud keskkaitsesse, tema partner seal Marc-Antonio Aver vasakkaitses, seekord on Denis Tito, parema pool Robert Hütti. Keskväljakul siis Lev Wisman, Vladimir Kulikov ning kas seal on Aleksandr Svedovski ka liikunud siin keskväljale või liigub ikkagi aga ei ole see varmatsiooni muudatus on siin toimud siin on kaks number 88 ehk siis ka vahetus on toimud see pole ilmselt meile vist jõudnud nii et selles osas on siin jälle väike segadus tekinud meil koosseisudega aga ma arvan me läheme kaare vist mängu juurde ära vaatame siin mängu käigus saame ilmselt saame ka mängijaid ja nii-öelda tutvustada veel Et mis sa arvad siis nüüd, ütleme teine poolaeg, me näitin ikkagi üsna kindlas eduseisus, et tean, et jalgpalli nii-öelda asjatundjad või mitte asjatundjad isegi fännid ütlevad, et 0-3 on, või 3-0 edu on ebamugavam kui 2-0 edu, et mis sa selle peale arvaksid? Jah, siin ei tohi nagu ruumi absoluutselt Legionile hingamiseks anda, et siin on vaja täie kedasi nagu pingutada ja kindlalt lõpetada see mäng ära. Et vaatame esimese hooga, kas Legion või sinu arvutas on Legion midagi nagu väljakul muutunud, nii kui ma korra mainisin siin, et paar mängit on minu arust igas positsioone vahetanud. Et... Jah, tundub nii mulle ka siit vaadates, et miskit on vahetatud. Ja, aga noh, näeb siis, et mis siin toimuma hakkab. Jah, et esimeste minutitega ilmselt mingisugus aimu saab, aga see võtab kindlasti aega, kas see meeskonna treeneri nii-öelda juhtnöörid ka reaalselt mängijatele kohal jõuab. Nii ja seal nüüd siis vasakul äärel nii-öelda, vabandust paremal äärel väike võitlus ja vigaga vilistatakse korjuse vastu, korjuse kasuks, kahjuks. Mis täpselt tööda. Ja jätkub siis palli lahti mängimine Karis Töögist ja Legion hakkab siit tagant oma rünnakud üles ehitama. Ja on näha siin, et Kolobov on vajunud ikkagi enda õigele positsioonile, mida ta ka näiteks U7 koondis mängib, et on vajunud keskkaitseks. Et ju siis ei olnud ikkagi peatreener senise keskkaitsega rahul mäearuga ja liigutas ta siia parema poole ära, aga kuna ma ise mängin nii täpselt nägupidi tunne, siis siin võib olla see ka, et ta on umbel vahetus, võib-olla üldse meeskonnal. Ma ise ei pannud tähele, kas oli siin vahetusi, aga esimese poole nagu kahte number 88 ei tundu tulevat. Ja nüüd murga löök Üli Audist mängiti jahti ja nüüd on keskväljal võitlus siin taaskord ja Nõmme selle lõpuks saab omale nüüd ja Pihin viib selle palli keskväljal kus on Vendelin on ruumi palju ja nüüd hästi tuleb Ambur vastu ja proovib seal korjusele ette sööta anda nüüd Ambur on sünnitud ise keskväljale liikuma ja leiabki hästi vasakul äärel Merilail aga nüüd pandi tal see vasak jalg kinni ja et ei saanud ja Pihniga seina mängitud nüüd aga hästi leiab vasakul äärel Põldme ja super sööt jälle
Ja nüüd taaskord üritavad Jebihin ja Õunapuu seal kombineerida, aga jääb see pall külje audist, nii et see paar on täna jah, siin üsna edukalt toimetanud, nagu ka eelnevad mängud. Hästi Merile väga hästi mängib Jebihin, aga nüüd ikkagi jah. Legioni kaitse saab selle palli suunata nurga lööki, nii et Vendelini kord on nüüd särada seal. Mängijad peavad nüüd selle palli väravasse toimetama, et seda teist poole ka edukamalt alustada. Ja nüüd üritus vaatad otse värasse lühia, aga ei olnud selles mõttes väga, väga lootuset üritus, et kui väravat tundub, et ikkagi mõnahvõttes kontrollis olukorda ja nüüd palub siis kohtunik korra veel korra lahti mängida, aga on nõmme ka kõrgel peal, et ei ole siin midagi. 3-0 edu on küll hea edu, aga nagu ma ütlesin, siis 3-0 pealt tuleb ilmselt ju Legion ikkagi, et noh, kaotada pole midagi, et 3-0 on üsna suur kaotusseis, aga nüüd mängitakse väga hästi siit parema poolt äärest mööda, kui tõid õnneks ei suuda nende tippuründe palta seda palli edas suunata ja nüüd keskväljakul on seal võituse tulemusena see pall nüüd Korjuse käes, aga Korjuse kui esimese hooga ei võta palli omaks ja nüüd lõpuks jääb see ikkagi valgete särkide manu nii-öelda, et Anvere Vendelin viib kindluse mõttes palli keskaitsesse ja hakkanud seal kahe mehe vastu palli üles vedama, nii et nüüd on väike rahustamise, et Altorma oli natukene keha hoiakult väljas, aga suudab ikkagi tagasi selle palli omadele hoida. Hambur paneb väga hea palli Egertile, aga nüüd kahjuks siis nii hea ei ole, et tegelikult see palli omaleks saanud ja nüüd teeb ikkagi nii hästi pressi, kus väravahi sööt lõpuks jõuab paari mängija kontakti tulemusena ikkagi Nõmme naitega, aga siiski ikkagi jah vist, kas seal Altorma selle palli viimasele puutusega, igatahes küll out nüüd Leegionile, Leegion on taaskord sealt vasakult äärelt proovimas. Teise poole alguses mul on väga hakkanud meeldima see, et me oleme ääravahetse hakkanud just tegema sõike rahulikult läbi trii ja otsida neid äärekaitseid ja noh, siin on mõned olukorrad, kus trii on rahustanud keskaitsele, aga noh, see on ka okei lahendus, et näe, siin triil on juba jälle pall ja otsib ülesse. Ja siin oli suund vist ikkagi Jebihinile proov, aga ilmselt natuke see vastaste kaitse nii palju segada, et ei saanud Vendelin seda palli juba nii hästi suunata, aga nüüd on juba jälle Nõmme käes pall ja hästi Jebihin on tal väga kiire esimene samm ka selle palliga, nüüd suve pärast avab see Korjus, aga Korjus, et taaskord see pall läheb jala pealt ära, nüüd et oli ju tegelikult väga hea vastu rünnak hoopis tekimas, aga nüüd Kruse, aga nüüd siin kohtuniku Vile vaikib igatahes ja Põldne jääb sinna maha. Nüüd mingit jalg sai viga igatahes. Ja nüüd oli väga suurepärane võimalus number 88. Ma ei tea, kumb see nüüdest on, aga ilmselt eespool mängiv. Ei tea. Võibolla vahetusest tulnud. Kõõusega number 88 on väljakul kaks tükki, nii et ma olen väga keeruline praegu tööda, kumb on kumb. Aga nüüd vaatame ka, loodame, et Põldmega midagi tõsist ei ole, et pigem vist tundus, et sai seal läbi kaitsme vist mingisuguse löögi või aiga tas on püsti juba ja usun, et saab jätkata. Aga usel ei teia pelle, aga siin on kaitse hetkel tasemel ja nüüd suudetakse ka see rünnak likvideerida. Ja hästi Egert tuleb jälle vastu, võtab palli omaks, sõdab edasi Vendelin, aga Vendelin puude jälle veab natukene alt siin meeskonnal. Aga nagu näha, aga siis Legionil ka ei õnnestu kõik asjad nii nagu võibolla loodab, aga mis seal nüüd kohtunik jättis palli ikkagi Legionile? Ближе сюда!
Ja on siis jah Nõmme 11. väärestikust võitu siis jahtimas, et, et kui teises voorus tuli mõnevõrra üllatuslikult kaotus Levadiale, siis pärast seda pole enam nii-öelda tagasi vaadatud ja võidud võidule on sammutud siin. Küll, küll väga suuri võite, küll ka nappe ja sellised rasked võite, nii et, et täna ollakse ka ikkagi hetkel kolmes punktist tunduvalt korralikult kinni, aga nüüd on väga hea võimalus, aga nüüd natukene võibolla kiirustas Põldme selle sööduga, et, et tegelikult oli veel kaitseliinist paar meetrit tagapoole, aga nüüd ikkagi selle väravahe puhastamine ei õnnestu ja meie pall on juba meie käes ja nüüd üritab Põldme mõte oli üsna hea, aga ta oleks pigem näinud ikka väravahi peale ja saab, kus väravahil lihtne see pall püüd olnud, nii et on juba omakorda Leegionil, aga seal, seal näitab jälle meie esitet, oskab ka väga hästi mängu lugeda, nii et ootas juba 16 joone peal selle seda palli. Omakorda Vendelin leiab hästi korjuse ja nüüd on korjusel tegelikult ruumi palju ja kas leiab ka Vendelin, vabandust, Pihini, aga nüüd natuke sööt oli natukene ebatäpne, aga pall jääb väljakule ja Ja Pihin seda palli suudab väga hästi hoida. Ja nüüd, aga nüüd seal on jälle see meeskonna kaitsja, kapten number 4, Kolubov või Korobov, vabandust. Et ta mängib ka 17 koondis, nagu ma Kaara sinu jutu järgi aru sain, eks? Jah. Kas ta on ka seal põhikeskaitsja või tundub, et siin on ta ikkagi meeskonna sükkene väljakul nii-öelda mänguline liider ka, ja. No ütleme nii, et U17 on palju kvaliteetsed keskaitsed, et seal on kord üks ja kord teine, et kuidas kellegi vormiga on, et ei saa öelda, et keegi oleks nagu kindlalt esimene valik. Ja konkurents on ju teada, et väga tere tulnud nähtus ja nüüd vaatan, et Leegion teeb hoopis sellise vahetsed väravaht võetakse välja. Et ma pigem kaldun arvama, et seal on pigem põhjus äkki kas vigastuses või on tõesti siis väravahtani ebakindlalt mänginud. Et silma hakkas see üks välja lööka, aga rohkem nagu ei tundu, et pigem on seal võibolla vigastuse, et üldiselt väravaht ikkagi ei vahetata. Ta ju väga palju kalasid pole nagu teinud, et tema tõttu oleks midagi seal nüüd mängupildis valesti läinud. Aga nüüd meesid seal seda viga ei luba ja läheb selle palli võtab kindlalt oma sülle ja avab siin läbi kruse kohe seda mängu uuesti. Merilai. Ja on palju ruumi tegelikult keskväljal, et kui vaatame, et Nõmme mängijad ikkagi on seal riil ei ole, mängijad ju küljeski, et seal on 2 meetrit all järgmise mängijana. Aga nüüd ei suuda esimese hooga korjus seda palli jalga saada, aga nüüd Nõmmek jätkub. Vendelin. Põlme jalge ja Põlme väga hästi üritab üle tsipata ja Jepihin lööb, super, 4-0. Äärekohtuniku lipp jääb maha ja kõik oli taas mängitud, nii et Dimitri Jepihin lööb oma selle hooga 8. värava, nii et jälitab küll tegelikult unapud, aga seda on, sinna on pikk tee minna, aga oluline on ikkagi meeskonna edu ja kuidas need väravad tulevad ja meeskonna korralik palli kõigutamine siin ja liinide vahele nii-öelda söödu otsimine ning lõpuks väike tsipamine ja ründajal jääb see palli ainult võrku lükata, nii et uus väravaht, kes tuli väljakul, see ei ka nüüd nimetamata Danil Kovartsanov, ehk siis tema tuleb ka nüüd esimene palli võrgust välja, et nüüd Merila hästi loeb mängu ja on tal ka nüüd palju ruumi, mängib keskel, kus on Põldme oma Merile tagasi ja Pihin avab vasaku ära täpselt, aga seal nüüd kaitse on ikkagi tiimast tunduvalt suurem, aga tiim on kiirem ja võtab lihtsalt palli jalapäät ära ja nüüd andab, ja ei anna penaltit, tundus, et tiima väga ei protesteeri ka ja lihtsalt jõuga läks ja võttis ära, et võibolla jah, penalti oleks seal ütleme natuke liiast olnud, aga super töö jälle tiimalt, et kui ei saa läbi mehe või üle mehe, siis tuleb ümber minna. Kiirusega lihtsalt mängis üle praegu vastaste kaitse, kes ei oma keha nii suureks ei suutnud teha. Ja Vendelini poolt taaskord nurga löök. Ja nüüd suudab väravat selle palli rusikaga ära lükata, et tagant postist oli Altnurme tulemas seda palli
ründamas, aga väravaht see kord kindluse mõttes selle rusikaga eemal lõi. Paistab, et Nõmme Unitedi varumiste pingil ka mingisugust liikumist veel ei ole. Või üks on siiski, jah, sorry, et Salura seal, vabandust, Lauter just, Salura täna meil ei ole, et ja see Lauter, kes sellest nii-öelda Soome U16 koondis mängudest vist võttis ainsena osa Nõmme Unitedisteks. Jah, nii. Kas tema nii-öelda muljed ka oled kuulnud, mis seal... Kas ta seal läks ja me mängud tulid küll meile ka isegi otsi üle, aga kahjuks ei õnnestu nendele vaadata neid. Et... Ütleme nii, et... Jaa, Tiima lööb teise! Yes. Super! 5-0! Tiima ja Pihkin lööb oma selle mängu teise kolli ja Nõmme Unitedi viienda, nii et liigume taaskord sinna suures koolilise võidu poole, nii et 5-0 on juba üsna ja tundub, et Leegioni mängijad on siin ka üsna juba löödud ja käed põlvede peal, et ega seal väga suurt tahti jõud täna enam ei tundu neil olevat. Ja, väga hästi mängitud ja tiimalt suure värane lahendus. Tundub, et need esimese poole mõtted, mis me ütlesime, et peale Egerti taha kõige värad tüüa, siis jõudsid ikkagi meie teiste ründajateni ka ja nüüd ja Pihkin tõestab vastupidist, et oskab need väravad lüüa kõvasti ja on tema ajal ka nüüd siis kokku juba 9 väravad koos, nii et üks veel ja kahe kohaline summaga temalt koos, nii et ründajad, et ju need väravad oodatakse, eks põhine on ikka keskründajad, nii-öelda tipuründajad, kelle toodatakse, aga äärelündajad on kindlasti korraliku skoorimisega. Nüüd tundub, et jah, tiima on natukene saivist vigastada, aga midagi hullu õnneks pole ja nüüd korjus tuleb ja võitleb väga hästi, aga nüüd mängib Egerte unapulle väga hästi mängid seal kokku, natukene vist jooksid oma ummikusse, et tundus, et korjus tahtis siit üle aastaga vasaku poolt minna, aga Egert võtis tal selle jooksu nagu oma jooksuga eest ära, vaata, aga lõpuks jäi ikkagi pall Nõmmele ja küll jaut. Ja näemegi, et jah, Esse Lauter on kõdahes Nõmme uhke valge särgi nüüd selga ajanud, soonist vesse maha võetud, nii et mis sa arvad, kelle asemata võiks pigem tulla siia? No ma usun, et kuhugi keskväljale või äärerindes seda tuleb, et ma tean, et tiimal on siin vahepeal vigastustega probleeme olnud, samuti on korjusel kaartide oht, et siin saab näha, et kelle asemel tuleb. Nüüd hästi Kristjan võtab veel palli ära, aga siin kohtunud pigem andis varasemalt edu ja võttis selle vea hoopis siin Merilaile. Ja tulevad Leegioni mängijad üsna kiiret ikkagi ja et kindlasti nad ei arva veel, et mäng tehtud on, aga siin hetkel midagi vastupidist nad tõestanud ka mängupildis ei ole ja nüüd korjus üritab siin kedagi oma ründatest leida ja proovib selle palli sinna liini taha, sest vaatame, et ega ju Leegion on endiselt väga kõrgel. Eks see ikka, jah, ründe osanus peadki olema siin, et kui tahad rünnata, siis sa peadki olema kogu meeskonnaga vastaste poole ja nüüd üritab siit ääre ründa ja seda tsenderust anda, aga selgelt eba õnnestub ja nüüd on juba omakorda Nõmmel kiire vastu rünnak, aga nüüd natuke põlme annab kefa sükse söödu ja Jesse Lauter siis tulebki väljaku ja Mihkel Rambur hoopis saab puhkama, nii et kas mõnevõrra üllatuslik või Rambur isenesest ju tegi tööd ja mängis ja aga noh, see on ei, Rambur ütle aga viisakas mäng, et lõi siin essal poole teravust küll ja selles mõttes, et tooks ka selle ära, et täna on tema sünnipäev, et õnnitlema ka sünnipäevalast. Ah, super, kahju, et nüüd värav löömata ei oli ta esimese poole võimalus olemas täitsa, nii et aga õnna sõudid ka meie poolt siis ja nüüd Vendelin väga hästi avab ja seal on nüüd korjusel palju ruumi, aga Lauter on nüüd kuidagi keha hoiakut oli pead täiesti seljaga, aga nüüd õnneks saab kõik korda ja leiab sealt sööduga veel eest Egert õnnapu ja Egert lööb posti kahjuks, aga nüüd kas jätkuga suudame veel seda rünnakut, et no Egertil natukene paar väravat on täna jäänud ebaõnne taha nüüd, aga nüüd väga hästi Merilai suudab palli säilitada, aga Põlme nüüd juba teist korda teeb sükse lohaka söödu ja on omakorda Leegionil siin vastu rünnaku võimalus Roski ja proovid pika palliga leida seal oma ründajat, aga meesid seal ikkagi kontrollib olukorda ja ei lase sel olukorral
ohtlikuks minna. Ja tuli tundub, et ka jah, positsiooni vahetus mitte mingid vangerdusi muid ei tehta, nii et veel üks mängija, siis Markus Erik Põldar on veel tulemas, tema peaks olema ka sükkene äärelündaja või pigem keskvälja mängija. Ai ja nüüd. Nüüd see väravahib ja väljalöök oli tegelikult üsna edukas, aga kahjuks jah, tiima ei suutnud palli. Palli hästi kontrollida ja nüüd väga hästi võidab pall tagasi taaskord ja üritab kohe esimese hooga leida Egert Õunapuud, aga see kord on Leegioni kapten tasemel ja hoiab seda mängu vahendit oma meeskonnal. Ja nüüd laseme liialt lihtsalt minna siin läbi, aga Altnurme võib-olla kiirustas selle seal meeste vahel jutustamist ei ole, aga nüüd tundub, et ega Leegioni meestel endal jäävad ka siin jalad selle väljaku peal kinni, et nüüd ei pihki väga hästi nüüd jälle ja hoiab palli, väga hästi hoiab ja see on, usun, et kaitsemängijale väga sükkene, kas nüüd alandab, aga nagu ikkagi kehv tunne, et sa nii lihtsatest olukordidest lased mängijast endast mööda minna, et jah, tiimal on sellised hästi teravad ja kiired jalad, et üsna raske endalt palli ära saada teha nendest kogemusest, et Õnneks ei pea tema vastu mängima, eks? Jah, aga jah, et enda eeskonnas on. Et ainult treeningutel. Veel Hamburg jutust tahtsin tegelikult küsida, kas ta teiega treenib ka või ta pigem treenib U19 meeskonnaga? Selles mõttes, et ta treenib ikkagi duubel meeskonnaga, et osadega koos, et noh, enamus on küll esindusmeeskonna treenides, aga mingi osa meeskonnast on ka duubli treenides, et ta on täitsa meiega tuttav ja teeb treeni. Ja nüüd on Leegioni mängija seal igatahes nii palju vigastada saanud, et meeskonna, kas nüüd arst või keegi igatahes on tulnud külma purgiga tema juurde ja nüüd mingi tohterdamisel käib ja hea võimalus ka Nõmme mängijatel seal oma pingi juures väiksid nõupidamisi pidada ja seal longs vett võtta ja siis veel väiksid juhtniidid saada siin veel edasiseks mänguks, mida tegelikult ongi jäänud veel puhast aega cirka 25 minutit ja kindlasti kohtuniku poolt tuleb ka siin mõni lisaminut juurde, nii et usun, et mängu seis on ikkagi juba selleks ajaks ka kindlasti veel võibolla kindlam kui ta hetkel on, et hetkel 5-0 on Nõmme aiti eduseisu numbrid ja ma vaatan ka, et meeskonnal on juba 59 väravat, eks siis 60 ümmarguna 60 oleks ju viisakas täna kokku saada, aga vaatame, mis siin see viimased 25 plus minutit toovad. Ja endale kui kaitsele oleksid siit siuke vaja kindel clean sheet nii-öelda võtta, et see annaks kaitselinele ka enesekindlust ja ütlen ausalt, et 5-0 näeb parem välja kui siuke 5-2 või jah, selline seis. Jah, et aga sel ohel on tegelikult nulli mänge üsna vähe olnud meil, et me oleme küll saanud siin suurepäraselt suuri võite, aga ikka oleme kuidagi võibolla kehvast nii-öelda lõpust, ehk siis mitte just mängulised, vaid võibolla keskendumine kaob ära mingil hetk, kui ikkagi juhid 10-0, siis ikka tekib sellised alateaduses võibolla mingid ja lastaks ikka sellised rumalad väravaidki, et aga jah, neli mängu on selle ajal nulli mängu Nõmme United saanud 12, nii et see võiks ju parem olla, eks, aga samas on võidetud enamus mängud, siis ei saa ka väga nuriseda. Peamine on see kolm punkti. Just, et tuleb kus tuleb. Aga nüüd on taas ka vasaku järgi piikind eravust tegemas, saab hea söödu sealt muidugi Merile, et ise enda sööd oma kaaslase ei leia, aga nüüd kohtunik ei vilista. Ja pall jääb Leegionile ja küll audist nad seda ündamas on ja nüüd loodame, et Pihin tagasi ei lähe tegema, et siin mingit rumalt viga ei võta. Ja Merilai teeb kaitses tööd. Igast sellised väiksed palli tagasi võitmised on tegelikult ju vastaste rünnakud ju vaimselt väga häirivad, et sa nüüd hästi jälle Merilai võidab. Ja igalt korra kaob palli ära nii-öelda kontrolli alt, aga on kiiret tagasi see juba Merilai
vahenduseks vist viib nüüd, jah, oleks mõistlik korra proovida võibolla paremalt äärelt. Ja see Lauter, kellel värsked jalad ju võiks seal kiirust, ta on ju teada tuntud krossimees või, või pikama jooksja, kuidas ta täpne see nimetus on, et ta joosta peaks jõudma. Ja nüüd hästi, jah, korjus ei saa võibolla nii hästi seda palli kontrolli alla, kuidagi tasakalgub ära, aga ja ka läheb läbi ja pihkini see pall küll auti. Ja taaskord nüüd põlme proovib lüüa ja lööki ja olemas 6-0. See pall peaks nüüd ikkagi minema põlme arvestusse, sest et suund oli ikkagi värava peale ja kuigi jah, vastaste kaitse rikkus setis see pall sinna väravasse läks, nii et põlme lööb oma selle kolmanda värava nõmme näitest, nii et pole midagi öelda ja peale lüüa tuleb. Siis saab ka väravaid. Nii et järjekordne suur võit on tulemas, et sel hooajal ma näen, et siin on numbrid on lausa 5-0, 8-0, 9-2, 5-2 ja 10-1, et sellised võite on nõmme saamas, hetkel on 6-0 juhtumas ja enne mängu ei oleks küll julgenud lubada või unistada, et siin leega on ikkagi nii korralikult, kuidas nüüd öelda, hävitamine ei ole kõige sõna, aga ikkagi üsna selgelt ja leega mängib ka ikkagi medalite peale sel hooajal, aga vaatame mängile veel läbi, et siin võivad numbrid ei suureneda. Tabeli mõistes oleks muidugi see väravate vahe arendamine päris hea, et kui lõpus läheks siuke pingeliseks seis, siis väravate vahe pluss oleks nagu oleks kindlam. Ja, Allianzile on praegu, oli enne seda kohtumist oli väravate vahe pluss 47, Nõmme Unitedel pluss 45, nii et nüüd see olukord on ka Nõmme kasuks täinud. Allianz on ju ka tegelikult mõne võrra ebastabiiselt mänginud, et nad seal kaotusid ju kohati kellegile ka, ma äkki see sama selle leegonile kaotusidki ühe kohtumise seal ka mingi 5-0 või. Ja. Et selles suhtes on jah, sellistes noorte kohtumist tavalist ongi, see ebastabiilsus on võibolla suurem kui võibolla meeste liigades, et korjus seal mitme mehe hängi vahel suudab palli säilitada, nii Vendelin ja tahab Tristan ka sest oma väravat saada, et selle hooajal ta üle viia palju pole skoorinud, aga tal on vist ka erinevate põhjustel palju mänge vahele jäänud ja eelmisel hooajal oli palju väga palju ja andis resultiivset sööte, selle hooajal nüüd kahjuks selle statistikat küll ei ole, aga kindlasti on ta ka see hooaeg üsna korralikult mehi söötud ja toitnud, nii et Merilai nüüd jääb ihin proovib juba peenutsema hakata, et võibolla tõesti 6-0 seisus võib süks asja lubada ja kui välja ka tuleb, siis on eriti äge ja nüüd väga hästi jääb ihin leiab, aga õunapu ja kukub see vall ära see lõpuks, uskumatu 7-0 Egertil 4 väravad taaskord kontos ja pole midagi öelda. Lihtsalt ei lõpeta see mees skoorimist ja noh, mis meil saab selle vastu olla ja Nõmme United on siin ülikindlalt seda võitu võtmas ja oma tabeli seisukohast minnakse ikkagi veel tabelit ikkagi veel väga kindlalt ka Tammekas juhtima, et hetkel on vahe 8 punkti ja Tammekal küll 2 mängu varuks. Aga need 2 mängu tuleb ka võita, nii et Tammeka on väga tugev võistkond, aga tõestas ka ju viimane kohtumine Nõmme vastu, et on ka nendel suksid kehvasi päevi, et seal nad ikkagi olid parima koosseisuga, aga ma ütleks, et väga hästi nad sel hetkel küll ei mänginud. Aga mis me siin vanadest mängust räägime? Vaatame, kas täna veel suudetakse siin veel skoorid, igatahes varumiste pingil võibolla on täna luksus, et ei lubagi põldarit ka mängul, et äkki on vigastus tal ka nii tõsine, et ei ole mõtet lõhkuda, aga oluline on ka tänased mängijad kõik veel terveks jätta. Aga täis kuuleme, Leegioni fännid veel üritavad viimast välja pingutada. Järgmine mäng on Nõmmel juba täpselt nädala pärast ja siis on kodu väljakul tulemas küll Viimsi Martti Remi jalgpallikool. Nii ja pihkin. Ja nüüd mängib. Ja leiab suurepärast ja leegat õunapega segat, aga igat nüüd oli tegelikult pidi hakkama ikkagi seda söötu koha pead startima, et ei suutnud nagu jooksu peale seda algus saada. Aga juba on palli võit tagasi Nõmme käes ja korjus selle
hoiabki nii, et Manvere. Ja ütleme, et jah, et ega Leegan on ka vist igas valge lippu üles tõstnud ja ega nad täna väga enam pigem võibolla hoiavad, et mitte rohkem lasta kui ise midagi siin veel leiutada, aga nagu näeme, siis Nõmmel on ikkagi seda ründe jõudu pealt valju, et tuleks jälle kuue kesi ja nüüd tegelikult väga hea jooksu tegi Lauter sinna, aga Merilai otsustas, et tahab ka väravat lüüa, et selles on sööta ka nüüd korjus ja hoiame seda palli selle Pihini, kes ja nüüd annab selle vile ja penalti, nii et suurepärane jälle, nii et Nõmme United on oma järjekordsed väravad, ehk siis numbriselt juba 8. sättimas ja vaatame, kes see on, Pihin läheb hat-tricki, seda on teil vaja oma OVE 10. Ja tänase mängu 3. Kas teil meeskonnas on muidu paigas ka, kes põhiliselt värava penaltid lööb? Kuidas see? Põhiliselt on ikka Egert lööja, aga tiima võib vabalt ka lüüa ja on mitu meest ka, kes on kindla jalaga. Aga noh, ikkagist Egert enamasti need võtab, kui on siuke pingelisem seis. No nii, laseb natuke praadida seal kohtunik. Väravalt mul tundub, et on natukene tsentrist väljas seal, kui siit nüüd keskjoone äärest vaata, aga see on juba tema probleem. Ja Jepihil lõib kindlalt alla nurka ning 8-0 Nõmme United on seda kohtumist juhtimas, nii et tiimal ka siis hat-trick ja ei ole siin suurt midagi kommenteerida suurepärase esitus täna Nõmme United ja tundub, et siin sel hooajal ei peata neid keegi, nii et võidule siin jalutatakse. Ja nüüd on, vaatame, Leegion on läinud üldse kolme kaitse peale. Et kaotada pole midagi, et huvitab, et mis selle nagu mõtte võiks olla, et võibolla ise mingit väravõimalust nagu jahtima minna, et jah, tuleks seise 1-0 või 2-0, et siis lähed, aga 8-0 pealt 10-15 minutine mängu lõppu hakata nüüd meeskonda. Aga võibolla treener arutab siin mingisugused formatsioone, tundub, et nüüd on ikka keskaits tagasi, sest et kohati algus tundus, et kapten Korobov seal palli lahti mängis, et arvas võibolla, et tahab ise minna väravat lööma, aga igatahes nüüd Nõmme on taaskord tulemas ja nüüd Tristani siukene ühe puutus sööt natuke juba õnnestub ja nüüd on Leegion taaskord rünnakud algatamas. Nüüd vasaku ääret senderdus ei leia oma mängija, et siis seal tundub, et seal on valged mängijad tunduvad rohkem kui Leegioni ründajad, nii et valge särklasi. Merilai. Nüüd väga hästi mängitakse kokku, aga nii hästi ei mängita, et palju omale jääks nüüd lõpuks. Ilja audis selleva, vabandust, Leegioni kätte läheb, nii et tuleb see kapten taskud jälle anna ja ja tõuseb jälle, et taaskord on jäetud ainult üks mängi endale keskväljale nii-öelda julgestama siia Õunapuul. Aga usun, et Õunapuule siin piisab sellest. Aga nüüd natukene Lauter ei suuda seda palli edasi suunata. Kuse viib äärde Altnormele. Suurepärane avamine nüüd meesitilt ja põlme küll korra esimese hooga ei saanud kätte, aga suutis edasi anda koha korjusele ja korjus nüüd pallin ei ulata, aga küll jaut jääb siiski Nõmmele. Tuli hea mõte tegelikult Merilail, et kui tiima oleks nüüd seal palju jätnud, jah, et oleks Merilail juba tõesti äärel, vasakat äärel seal tekinud nii palju ruumi ja oleks saanud peallöögil, aga nüüd on juba pall uuesti Merilail käes ja
on kuidagi tundub, et hästi palju ruumi ja võimalusi ja aega on Nõmme Naitel siin praegu, sest Leegion lihtsalt seisab ja mingit pressingut nad ei tee ja ootavad järgelt väravat ja taaskord see pall nüüd Egertin jõuab, aga Egertil proovib nüüd ja sõbralikult seda palli edasi lükata kaasastele, aga nüüd vastaste kaitse suudab nii hästi selle palli puhastada läbi Nõmme mängija, et pall läheb väravahi saagiks. Ja et üks mängu, kus mäng on tegelikult raske siin kommenteerida, esimene poolega oli huvitav ja kiire, aga nüüd on kuidagi põnevast täiesti ära kadunud ja võib-olla meie ülesanne võiks olla ainult, et see null hoida ära ja et saab meesid nulli mängu ja ka kaitsjatele ka, nagu sa ütlesid, siis on kindlasti oluline, et need mängud jääks nulliga. Ja siin hakkab Leegion juba huvitavaid lahendusi leidma, et siuke 30 pealt peale löögile minna on siuke, viimane võimalus, kui sul tõesti kuhugi enam mängida pole ja tunned, et jalas on purakas, aga ega see on väga hea lahendus üle. Ja siin tulebki jälle väravahil ka kindlasti olla ikka keskendunud kuni 90 võitumi kohtuniku viimase Viljandi välja, sest et võid küll juhtida 8-0, aga nagu sa varasemalt ka mainisid, ikka 8-0 on väga ilus, aga mitte nii ilus kui 8-1, nii et selles osas tuleb ikkagi pingutada lõpuni ja proovida siin. Aga jälle lihtsalt Egertil on meeletud ruumi seal, aga nüüd suudab ikka kaitse nii palju Egertil üle vahe panna ja söötelega natukene võibolla liiga tugev. Aga suudab meil jah, siin erinevate positsioonid mängijad tõusta siin üle väljaku diagonaalis, kuhu vajadus on ja ega siin Leegion longib igat pidi ainult järgi praegult. Eks ta on ennast keeruline võibolla ka motiveerida, kui sa oled juba 8-0 taha jäänud ja endal ei õnnestu kõik asjad. Ja nüüd väga hea tööga, aga nüüd tundub, et Tristan endalin on natukene vigasta saanud, igatahes põlvest hoiab võibolla sükse puuka sai. Ja nüüd Egert lööb oma, ei löö kahjuks, asulu seis ka, nii et juba liiga ette hakkame siin juba need olukordised otsustama. Aga no oli suurepärane võimalus jälle ja usun, et kui seal seis oleks 1-1 olnud või 0-0, siis oleks ta selle ära löönud. Praet oli ilmselt juba mõtetega juba mängu lõpus, aga nüüd loodame, et nüüd Tristan Vendeliniga seal midagi hullu pole, et ja Põldar saadetakse ikkagi longates sinna soojendusalasse, et ikkagi mingid liigutused teha ja arvast, et Tristan on siin 10 päeva isolatsioonis olnud ja iseseisvalt treeninud võibolla, siis see pole ilmselt see, mis meeskonnaga pooltes tundi väljakul õl kõla vastus võidelda, nii et midagi poolest pole väga märke olnud, et oleks nagu 10 päeva isolatsioonis olnud, et ikkagi oma tasemelt ikkagi hästi mängid seal keskpäljal ja vastaste rünnakud pole väga siin tekinud. Ja nüüd kui see natukene ebalevalt tekitab või tegutseb see kaitses, aga nüüd lõpuks ikkagi kaotab selle kahe võitluse. On jälle Tristan tunnud appi ja tuleb taaskord ja aitab keskaitse välja, nii et jõuab küll väga hästi tööd teha. Korjus. Ja Merilai nüüd rahustab ja viib palli altnormele, nii et siuke korralik jalutamine käib siin viimased juba 50 minutit ja meil on veel 10 minutit seda jäänud veel nautida. Me loodame, et siin mõni värav veel tekid Nõmme poolt, et saame veel ja väga ilus ja suudab Egert taaskord selle palli väravasse lüüa ja uskumatu muidugi tegutsemine vastaste kaitsete poolt, et on juba nii loobunud, et ei paneme. Ja noh, kuuleme käere kohtunud, ega siin lisaaega ei panda, nii et kohtuniku jutu järgi siis 7 on vähem kui 7 minutit on seda mängu jäänud pidada ja Nõmme Naitel 9, Leegion 0. Ütleme nii, et 9-0 pealt siin eriti mõtekas ei ole lasta mängijatel siin palava käes praadida, et mäng on üsnagi otsustatud juba, et siin ei ole mitte mingit võimalust. Just. Ja on Nõmme Naitel oma teise vahetuse teinud ja Tristan Vendelin andis oma kapteni paela Egert Õunapuule ja saab teenida puhkusele, nii et on Tristan tegelikult ju väga hästi seda mängu siin kontrollinud ja keskväljal
väga palju on ta siin keskkaitsjaid abistanud ja need palle võitnud ja super esitus taaskord. Ja nüüd Lauter liigub siis tema kohale ja Põldar liigub sinna paremale äärele. Ma loen siit praegu nendest liigutustest välja, et Lauter vist kas ise loomult ongi rohkem keskväljaku või keskväljamängija või on ta mängib rohkem kõrgemal? Selles mõttes eemine hooaeg oli ikka pigem ääreründaja rollis, aga see hooaeg peatreener on nagu näinud teda jah, osades mängudes nagu keskväljal. Mitte just nagu alumise poolikuna, vaid pigem selle kaheksa rollis, aga vaatame, kuidas hakkama saab. Ja see viimased 5-6 minutit on ju hea tõestamise hetk ja selles suhtes mängu pinge kui selline kadunud ja võibolla siis tekibki üldse endal kindlam tunne mängida ja enesekindlust rohkem. Aga proovivad nüüd Leegioni mängida ikkagi veel oma au väravat igatahes aga need pigem lõpevad ikkagi siin esimese teise sööduga juba Nõmme Unitedi mängijate jalal ja meesid teile ka vahelduseks veel üks sööt ja nüüd hästi tulebki Lauteri kohe ei ole tal üldse ühtegi mängijat seljas, et ruumi nii palju, aga sellegi poolest söödab selle äärde ja ma usun ka, et ega Leegion nahas ei tahaks ükski mängija olla, et sa oled pead veel pingutama siin 0-9 kaotusseisus veel ja nüüd meesid teeb seal ka oma elu põnevamaks, et saaks ka ikkagi otsaisise märjaks ja väike pinge õhku aga noh, me teame ju siin varaselt mängusest, et me oleme neid väravaid lubanud niimoodi endale, et aga loodame, et täna nii ei lähe, nii et rahulikult see viimased 5 minutit siin lõpuni pingutame Lauter liikub usele ja nüüd Merilail on ju jälle see ääl on täiesti tühi, sest Vedovski on ka tühi et ta ei jõua enam lonkida siin ka ja tundub, et ega Leegion oli ka ühtegi varumess seal ei liiguta nüüd oli taaskord olukord tõmma ja nüüd vaatan, et Põldar seal ikka hoiab oma reie peasest kinni või kuskid sealt ei soidi see lonkas, et kas ta on siis tõesti nii vigane, et toodi vigasena ikkagi siia jooksma veel. Oskad sa öelda nagu, mis see Põldari vigastuse tõsidus on? Selles mõttes, et see oli ikka pigem siuke ütleme nii, et niisama sellist seda vahetust ei oleks teinud, et ju oli triile puhkust vaja, et tal on ikka reie lähenda või puusab ainult ja midagi säärast on seal probleem, et see ei ole siuke vigastus, mida nagu, millest nagu lihtsalt välja tulla, et jah. Ma loodame, et seal väga palju liigendel ei tee, aga igatahes jah, ega ta seal väga, väga aktiivne ei ole ja pigem jälgib ja ergutab kaasa siis jälle, et aga vaatame, tiimal on jõudu ja aksu kõvasti veel ja ilmselt tunneb, et saab oma väravate arvet siin korralikult kasvata täna ja jahib siin oma neljandat siis aga hetkel Leegion suudab ikkagi korraks selle palli omale saada, aga sama kiiresti on Merilai kes samuti on täna kogu aega nii-öelda pildis olnud ja jõuab meeletud tööd teha ja nüüd natukene kommunikatsioon oli Lauteri ja Koljuse vahel, aga kõik lõpuks hästi ja nüüd Põldme ja nüüd poisid juba lustivad sinna, et see loodame, et mingi väga, väga koledasti lõppe ja nüüd ongi saanud natuke viga siin või läks krampi või? Tundub, et krampi läheb ja krampi läks ka Koljuseks siin täna on ju üsna soe ilm ja ma üldse ei liialda, kui siin 20 kraadi võib olla meil ja lagi pähase päike paistab siin et meie siin kommentaatoriboksis on veel tumedad seinad ja see kõik kokku tekitab tunde, et meil on see 36 kraadi tagasi, mis meil siin mõni kuu tagasi oli, aga ilmselt see probleem ikkagi laheneb korjusel ära ja pääseb seekord krampidega nii-öelda, et ja noh, võibolla oleks aeg jalgpalliliigas tuua ka selline reegel, et kui mõlema võistkond rahul on, lõpetame selle mängu kohe ära, et üks ei taha ja teine ei viitsi enam või ei oska enam, et siin mehed, et jääksid terveks, oleks võibolla lõpuvile muidugi palju pole jäänud, nii et paar minutit on veel vaadata siin. Kindlasti, kes me ülekannet jälgivad, siis
jääge veel ootele, sest mõne mängiga tuleb veel siin kerge intervju ka mängu lõpus kohe paari minuti jooksul, nii et saame ka nii-öelda asjaosalistest endalt siin infot, et kuidas see väljaku tegelikult oli, et meil tundub siit kõik väga lihtne ja kerge see mäng, et 9-0 nagu väga palju muid mõtelaad ei anna, nii et aga mehed on tegelikult kõik täna korralikult tööd teinud ja ikkagi dikteerinud kogu seda kohtumist. Et minul vähemalt ei meenu, et mingisugune väga suur sants oleks tekkinud ja meesid ei olegi pidanud vist ühtegi tööle tegema. Et pigem on üks palli püüdmised olnud kuskil ja sukast. Teise poole alguses üks meenub, kus pall toodi nii-öelda siis cutbackina kaste siis ühe puutega lõi, aga läks poistist mööda, et see oli nagu ainuke terav olukord, mis mulle meeldab hetke. Aga nüüd Jan Õmmel oli omakord juba tekimas siin väikene sükkene võimalus, aga nüüd ja Egert ka enam väga aktiivselt seal ees ei nii-öelda võitlevad, pigem ootabki, kuni vastane eksib ja siis võtab selle palli ja ütleb aitäh. Aga seekord ja nüüd ongi kohtuniku poolt lõpu vile antud, nii et suurepärane 3 punkti ja 9-0 võit, nii et kas Kaarel ütleb midagi ka veel enda poolt? Ei, pole midagi öelda, et poisid olid tublid ja tulemus nagu näitab seda, et Leegin vastu 9-0 võtta väga hea võit. Super, aga siis paari minuti pärast asjaosalised tulevad jaga ka oma kommentaare, nii et jääge meiega. No nii, et me oleme saanud siis siia intervjuu kolm meie mängijat, et Karl-Oskar Koorjus, Kristoffel Põldmäe ja Dimitri Pihin, et
küsimus, et kuidas te siis rahule jäite? Mäng oli super, et tiime mäng oli hea, söödud tulid välja, saime liinide taha, hästi mängitud ja lahendasime päris palju ära ka, et ma olin ise rahul. No Kris, kuidas kommenteerid? Et no mäng oli väga hea, alus oli nagu sina vähem, aga nagu Korjus ütles, et palju võimalusi aga mina nii ei ütleks, et esimene poolega ikkagi nagu kõik lahendam, nagu ei lahendanud aata ära. Oma võimaluse lahendasin ära, panin paar assisti ja ma ei mängu rahule. Okei, okay, ja Tiima, mis on sinu mõtted? Ma arvan, et esimene poolaeg oli veits halvem kui teine, aga selles mõttes, et teine poolaeg läks hästi ja lõime oma võimalused ära. Ja siis 8-0. Jah, et siis vigastud osas, et rääkige siis tiimikaaslastest ja ka enda seisukorrast nagu. Praegu meil on mängijatega halvasti, et just eelmine trenn sai kaks venda vigastada ja siis me on nüüd keskaitse vigastatud ja see mäng oli ka punasega üks väljas, et praegu mängijatega eriti head lood ei ole ja no proovime kiiret taastumist ja need mängid, kes meil praegu on, et nendega peame mängima, et midagi muud teha pole. No Kris, kuidas sinul on tervisega? Ei, no mul on kõik hästi. Lihtsalt, et jah, nagu Korjus ütles, et praegu mängud, nagu mängijatega väga head olukord ei ole, et paljud mängijad on vigastatud, aga no nagu me näeme, siis me saame ka nende mängijatega hakkama, nagu meil praegu on, et praegu on kõik hästi. No Tiima, räägi ka enda kohta. Ei, no ei saa midagi öelda, kõik on hästi ja praegu proovime taastada järgmiseks mänguks. Okei. Okay. Viimane küsimus siis, mis oli aspektid, mis panid selle mängu siis meie kasuks? Võibolla see, et äärevahetusi me proovisime kogu aeg teha, et kui nagu ühel poolelt ei saanud, siis me läksime kohe, proovisime teiselt poolt. Vahepeal hakkasime küll suruma liiga ühe poolt, aga siis see oli siis kindlasti ka kiire nii-öelda mäng, et proovisime kiired söödud, kiired väga kaua ei jooksnud palliga, proovisime seda teha ja ka, et see, et me suutsime liinide taha, suutsime mängida palju, kuid no kõik ei saa küll ära lahendada, aga lõime ikkagi palju ära. See oli kindlasti üks nendest, need tegurid, et miks me nii peale jääme. Kris, räägis, mis sinu arust parem oleks võinud olla siin nagu 9-0 võidus? No kui ikka 9-0 võidame, siis kas saab öelda, et nagu midagi paremat oleks olnud. Aga mina arvan, et võidu tõi muidugi selle, et individuaalselt oleme, ma arvan, kindlasti paremad. Et töö on meil nagu Nõmme United's trennides hea. Ja lõpus tulid väravad puht selle pealt, et nagu Leegion andis kõvasti nagu alla ja see oli näha, et nad aga enam ei üritanud. Tiima siis teisel poolel lõime rohkelt ära, et mis selle põhjuseks siis oli? Ma arvan, et Legion jäi alla lihtsalt, et nad juba ei proovinud isegi joosta ja oli väga kerge nende liini taha saada. Okei, tänan poistele ja tänan kuulamast kõikidele ja jälgige järgmine nädal meie YouTube lehte, et tuleb mäng Viimsi MRÖ-ga, et näeme siis.